Мой коллектив, три человека вместе со мной. Мы вот последние 3 года делали корпус марийского языка, 20 миллионов словоупотреблений. Здесь вы можете увидеть по пунктам, чем мы занимаемся. Андрей Чемышев пор кылэз вотэсэ выжтон ужен туж кемалась выре ини. Бускелесмы дорын кылдытэмын раскладка, электрон кыллюкам кылъёсты берыктон-утчан ёзэз. Верано кулэ, та уж Марий Элын но Удмуртиын сяна лэсьтэмын ӧвӧл на, нош ӵапак та вить валтӥсь вамышъёс кылъёслэн интернетэ выжонзы улын ветлэ. Соин ик кенешемын вал та ужез одно ик быдэстоно мукет улосъёсын но, нош юрттыны кулэ интыосысь бюджет. Таӵе ӵектон пыртыны кенешизы кылъёсты вотэсын азинтонъя секциын. А этномузыкальный проект «Виль ши». Мы создали целый диск, сделали пять больших концертов. Песни фольклорные, 12 коми-пермяцких фольклорных песен стали современной этнической музыкой. Туж тросэз делегатъёс огазеяськизы егитъёслэн ӵектосъёссылы сӥзем секциын. Со валамон но, туннэ нунал азинтӥське егитъёсын, соослэн проектъёсынызы. Финн-угор улосъёсын улон узыргес гинэ луоз ог-огзылэсь адӟем карыса, асэстыса. Уго котькуд выжы калык вуж проектэн аслэсьтыз аспӧртэмлыксэ, шӧмзэ пыртоз. Люди понимают, что кто ноет, у того всё плохо, а кто работает, тот добивается, в общем-то, сохранения своей родной культуры. И мы вот видим сейчас массу проектов очень позитивных, очень полезных, которые тоже, возможно, мы сможем применить. Куинетӥ секция финн-угор калыкъёслэн кылёсбурзылы сӥземын вал. Ӵектонъёс пӧлын чузъяськиз вашкала вӧсяськон интыосты утёнъя пайдаё амалъёсты асэстон. Туннэ культовой нимаськись интыос удмуртъёслэн, пор, ханты, манси калыкъёслэн кылемын на. Озьы ик утёно археологъёслэсь шедьтосъёссэс, со понна, оло нош, огъя финн-угор хранилище кылдытоно. Туж шуг вераны зэмзэ но, кыӵе эффективность, кыӵе пайдаез та ужрадъёслэсь, зэмзэ но туж ӵем пумиськиськом, вераськиськом, дун сётъяськом. Мон малпасько, зэмзэ вераса, со туж, кызьы ай, комплексной ужпум. Туж умой али татын федерал кивалтэт уровньын со сярысь вераськиськом, и толон туж оскон сётӥсь малпанъёс верамын вал. Форум относится к числу стратегических приоритетов и мер, направленных на укрепление межнационального согласия, гражданского единства, обеспечение поддержки этнокультурного и языкового многообразия Российской Федерации. Мы намерены также в ближайшее время актуализировать комплекс мер по этнокультурному развитию финно-угорских народов Российской Федерации, принятые на уровне правительства Российской Федерации в 2016 году. Игорь Бариновлэн кылъёсыз чузъяськизы форумез усьтонын. Федерал агентствоын финн-угор калыкъёсъя кылдытэм ужкагаз — со кема аръёсы чаклам ужан программа выллем. Комплекс мер предусматривает мероприятия в сфере обеспечения языковых, этнокультурных, образовательных потребностей, международного сотрудничества, реализации молодёжной политики, а также мероприятия организационно-правового характера. Его ответственными исполнителями являются восемь федеральных органов исполнительной власти. Форум йылпумъяськиз, но туэ Россиысь финн-угор калыкъёс Карелиын ортчоно съездазы пумиськозы на. Нош вылез форум выль интыын ини кык ар ортчыса радъяськоз. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».